Union, let's go! Get it,
Back! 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 Back!
Find space. Andre. Andre, try to find me in here. Go on. Keep the ball for the first one. Stay. Gavin, behind. Behind you. Dennis. Dylan. Go. Yes. Don't foul, please, don't foul! Double, Peter, double! Nicholas! Peter, double! Horse!
Take it. Now. Come on, win back. Hey, Chris. Thank you.
Thank you.
Turn it. Back. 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 Back.
Good to be again.
Yes! Come on, Paulie!
It's on the union side. He's getting it up. Somehow he's working. Huh? Who's working? Austin. People all over the country are watching, waiting for this one. No kidding. No kidding. What do you mean? It's the union, not me. What? He's union working, was working on it. Right? He's working on it. People are waiting all over the country waiting for this. Yeah, Bakingi! Yes.
names and I know. Yeah, yeah. Oh.
Jordan. Yeah.
Step off! Step off! Step off! Step off!